mwaramutse cangwe mwiriwe bivanye naho muherereye mwibi bakunzi ba Black Media nizere ko mumeze neza cyane turi ku munsi wa kabiri nk'ibisanzwe igenekerezo rya 12 ukwezi no kwa gatano 2026 twamaze kuba tugaruka kugira kandi kugira ngo tubane neza cyane mu kiganiro c'inkino Bingo Sport muzi ku bicano kuri Black Media kuva ku munsi wa mbere kugeza ku munsi wa gatanu tugana tubaganirira ibabire ko biravugwa muri monde ya sport hano iwacu ku mugabane wa Afrika ndetse no ku mugabane wa Buraya ntabwo nza kuba ni jenyine nakwandi kumwe n'abagenzi banje nabo bagera kuri babiri mu kanya gato mbere ko ndabakira kamanda babwire ingingo nkuru ahanini tugiye kuganira ko novuga ko ari ihiganwa rya Primus League 2025 2026 ubona ko ryariko rirasozerwa neza cyane muri weekend iheze n'ama equipe agera kuri ane yabaye ya mbere n'ama equipe novuga ko nayo yanarokotse hari n'ama equipe novuga ko agiye gusezera icicaro ca mbere nabyo tuzakuba tubigana ko turabe mbega inguvu zavuye kuri equipe ya Aigle yatahukanye igikombe mbega byankiye kuri equipe ya BS Dynamic nyuma y'imyaka myinshi cyane equipe itazi carico icicaro ca kabiri mbega byankiye no mwaka kugira ngo baze kwisanga mu cicaro ca kabiri byo tuzakuba tubiganira ko turabe mbega mu cicaro ca kabiri abavuye bakaduga mu cicaro ca mbere bo ni bande byose tuzakuba tubiraba hano muri kino ganiro cacu cyo kuno munsi wa kabiri birumvikana nkuko namaze kuba nabibabwira jewe ni irahoza Bertrand Mr Wange Mr Bukasaka ariko ntabwo nza kuba ndi jenyene ndi kumwe n'abagenzi bandi nkuko nabibabwiye byumvikana neza cyane ndahera ibumamfu bwanire kumwe witwa Duwimana Apollinaire brother nizere ko umeze neza cyane meze neza bwana Bertrand meze neza kabisa nizere nawe kumeze neza je meze neza cyane apologize gahunda zimeze gute gahunda ni neza bona ko turiko turatangura indwi tumeze neza cyane ibintu bipanze sawa nawe nizere ko biriko biragenda neza cyane gusumba uko byari bimeze so novuga ko umunsi wa kabiri mwiza ku munsi w'ejo turiko dimbaza umunsi w'abarasta bavuga ko bishoboka ko no munsi umuntu ashobora guprolonja umunsi mukuru kuko iyo waryoshe nyene urabandanya so nizera ko n'abakunzi b'ikiganiro cyacu Bingo Sport bameze neza aho baherereye hose jemeze neza kandi ndi tayari kuza kubana nabo mu busesanguzi bwo kuri umunsi mwamwumvise umukapwana ati jemeze neza cyane ndi tayari kabisa kubana namwe kugira ngo tuganire byinshi cyane ku rundi ruhande turi kumwe n'umugima muta igira neza ati adinizere ko bameze neza ku ruhande rwanje ndasawa ndameze neza cyane ndashima Imana naweho ibyo abarasta ntibikuraba ibyo abarasta aporonga ashobora guprolonja none munsi oya je byaramenye no ku munsi w'ejo kandi ntacika cyane uri muri babandi ashobora guprolonja kandi ntacika je rero ku ruhande rwanje ni sawa umusore asero rumeze neza ariko je warangiye warangiye imisi kuri ba hagati mu ndwi bimwe bitafuterewe ntibikuraba ni sawa muri weekend sawa inyuma weekend sindi ariko nawe kurande gwawe ni sawa je meze neza ni sawa neza cyane behind the camera turi kumwe na Olivier nawe nizere ko ameze neza cyane rero ataguteba tuyihutsa kabisa novuga ko kuri Primus League 2025 2026 n'imigwi igera kuri 16 adi n'imigwi novuga ko yari imeze neza cyane sezo yatanguye mbona ibintu bimeze neza sezo yatanguye bamwe na bamwe bariko baragenda baganira mbega turakora iki mbega turaba mu biki ariko tuza kubona amwe mu makipe Fazale igenze neza cyane Faze retour bamwe biranse abandi birayangaye ndavuga nka amakipe nka za Bumamuru amakipe nka za Flambeau centre tubona bahinduranya bamenyereza muri equipe ya Flambeau centre tubona kwa vision uko twari twiteze ko byogiye uko bigiye kugenda ariko n'ubundi tubona ihangiro rimwe gusa equipe novuga ko yari yihaye ari nayo yatenye kuri iryo hangiro ryabo ndavuga equipe ya Ignore the Fighters kuva neza na neza imakamba adi tubonye Aigle igize back to back ku gikombe tubonye equipe novuga ko yagerageje gusumbya imigwi yose yarikira kina Primus League kuko inkino 30 batsinzwe mu rukino rutarenga rumwe gusa nago nyine novuga ko ahanini ugerageje kuraba ntihabuze ibintu byo byariko birakogwa indani naryo ko bari bafite inkino za Coupe du President ariko gutakaza urukino rumwe rukumbi ndavuga mu nkino zigera kuri 30 byerekana ubwitange budasanzwe kuri equipe ya Aigle Fighters adi dufatiye aho nyene equipe ya Aigle imbere ko tuza kuraba ku ma equipe natigenje neza equipe ya Aigle byankiye kuko nyimba tubonye
Aigle Noir igaruka ku gikombe kandi kagitwara nuko harimo ya nteguro nziza kandi hakabamwe ndetse na bwa bwitange bw'abakinyi adi twabonye abakinyi benshi basohoka muri equipe ya Aigle Noir twabonye abitwa Bayineza Abdi bagenda kandi ubona ko anawe yari meilleur buteur yanarangije ndetse ari na meilleur buteur ariko abitwa uyu musore wagati mu kibuga akari mukamana nawe aza kubasezera equipe yerekeza mu gihugu ca Sudan adi twabonye abakinyi benshi bava muri equipe kandi bari bafite byinshi cyane bafatiye equipe ariko ntabwo twabonye ihangiro rya equipe ya Aigle Noir aritose kara canke ngo rigira ikibazo adi equipe ya Aigle Noir nigiki yarushije ni makipe mbere na mbere munyemerere mbere kuri amajambo yavuze na bipfubusa inyuma yo kuvana na equipe Bumamuru yavuze ngo mu byo bakora byose mu equipe ikintu cyambere gifasha umugwi gukomera no buryo impamvu mbere ku kintu cy'uburyo uri ufise uburyo ufise ukushaka kemura ibibazo byawe kuri equipe ya Aigle Noir twemeranye Bertrand nimwe muri equipe navuga yuko yujuje ntitwavuga ngo 100% ariko mu bigaragara ni imwe ifise integuro nziza muri ino equipe kuko ni equipe urubigarutse ko ugendura abakinyi baba basohoye ni wa mukinyi bayitwaye neza ariko ku rundi ruhande niko bafise uragomba kwamusubiza ni equipe navuga ko ifise pepiniere nziza kuko bashaka kugenda kwikora ku mukinyi yabaye mwiza amana ma equipe yandi yari mu deuxième division muri za Panthère Noire bakamwifashisha bakamuzana muri equipe akageza gufasha akaza yiyunga kuri experience yabahasanze rero mbere na mbere navuga yuko ko bakivuze ko intunganye mu Aigle Noir nayo nziza isumbye yindi migwi hagiyemo akantu ko kumenya mbega abakinyi bafashwe gute mu mugwi nyimba tuvuga yuko equipe ifashwe neza ugomba kuhemba abakinyi ku kwezi hari ibibazo byinshi twumvise muri equipe ya Bumamuru hari ibibazo byinshi twagiye twumva mu equipe za Flambeau du Centre nuko tumvise ngo nuburyo ariko mu bintu byakoze kuri ku musaro wa equipe twabona kuri kwiraza izigaragaza guhangara canke izigaragaza kondera gukwitanga neza ya equipe ya Bumamuru ariko nyuma haje mikazo c'uburyo byaje gutera ikibazo neza yuko rero mu gihe umaze kumenya gufata neza abakinyi bawe kwamenya ati mbega umukinyi aransa kugira ngo mu musaruro mwiza ukabanza ko muri ico kibazo nimwe mubiza yuko bigufasha gutanga umusaruro rero ku bakinyi n'abakinyi mbere na mbere banabayeho neza iyo mvuze kubaho neza ni kwa n'abakinyi bagumana Prise abantu bagumana prise connection hagati yabo iza kuminagenda neza bikaza gutanga wa musaruro ndavuga mu kibuga kuko akinyamanze kubamenyeranya nabo bashasha baje baza kubaboga kuri babandi bahasanze rero mbere na mbere no buryo hama organisation nziza kumenya mbega bakindi bafata gute navyo ibintu biza gatanga umusaruro kuko twanayibonye kenshi bikora ku ma equipe ndavuga yavuze equipe ya Bumamuru kuri equipe ya Musongati nayo nimwe muri equipe yasohoye abakinyi twatangwe tubona equipe itegura precision neza equipe itangura itsinda ama match ndavuga ati none equipe ishobora kurangiza nubwo itobi ya mbere kiganda cyakabiri yabakunda ariko ubundi byaje kwangari ya kabiri ariko ubona yuko habayemo ikinyuranyo kinini chamanota waje kuri equipe ya Vision naho nimwe muri equipe twabona yuko itanguye imeze neza ariko yo navuga ko ikiri shashi kicirondeza arimo kwiyubaka gushasha naje kubitanga umusaruro haramwe mu equipe twagomba kuba tunabona ko taje kuba tunabona ariko iranzo ko ikintu gikuru cyane mu byo utunganya uragomba kuba unafise uburyo buhagije apologize adierati uburyo ndetse na organisation nziza cyane muri equipe ya Aigle Noir ati byo bari byo biriko biratangara iyi site ndabona ndavuga ibiriko birashikira equipe ya Aigle Noir ku mwaka weze batwaye igikombe ca Primus League batushikana muri demi finale ya Coupe du Président uno mwaka batwaye igikombe ca Primus League kanatsinda bari no muri finale ya Coupe du Président apologize uwemeranye na adi yuko organisation y'uwabo ari irikira bafasha canke ubutunze bo baba bafise uburyo baba bafise ko ari byo biriko birabafasha kwitwara neza cyane ndavuga kuri equipe ya Aigle Noir sinza kuja kure ya Diera kuko definition ya equipe nziza no kubivisa amafaranga ibyo turabizi meme no ku mugabane wa Burayi nta mafaranga muri equipe nta musaruro niko bimeze Aigle Noir ni equipe novuga ko bo bafise uko batunganya ibintu byabo kandi bakabitunganya mu buryo bw'amafaranga ndetse no mu bundi buryo buri novuga ngo bwa buryo novuga ngo turiko turarera kuko Tirezo Honorable bakunda kubivuga ati twebwe muri equipe ntabwo objectif ya mbere ari amafaranga atwebwe ico tugusaba discipline tukaguhereza buri kimwe tukaguhereza novuga ngo iyo ukatwereka iyo mpano ndetse ukatwereka n'uburyo ugomba kwitwara neza muri equipe yacu icyo gituma ubona muri equipe ya Aigle Noir uzanye comportement mbi mu bakinyi ibihano birafatwa urirukana cyangwa tukabona ibindi bihano bifasha umwari yabonye kuri Jamari akarorero ni Jamari akani isizari wo bahanyo bita Bukuru Samir yashira ko no musore Samir Bukuru bitwereka ko equipe nka Aigle Noir de Festival une equipe novuga ngo une equipe académique une equipe bafisa abakinyi novuga ngo bafisa zo académie equipe zigira kuri 3 za Panthère za Tigre
ari novuga ngo n'abana baherutse guselektiona bagiye makambo n'ubu tuvuga ngo bari mu ikambi bariko barakora bonuse jambe kuno mwaka uza shobora kubona bazanye yandi matalent tutazi yavuye mu bakinyi birereye so inyuma y'ivyo byose dufise opportunité muri Aigle Noir yo kurera abakinyi tukabakuza bakaza bagatanga umusaruro dufise nayo mafaranga dufise iyo motivation yine equipe novuga ngo yagitanga amwe mu mafaranga novuga ngo yo kuri motivation ku match muravyibuka batakaza igikombe barabwira batsinzwe na Vision barabwira ati miliyoni 50 mwagomba guhabwa nka prime zigiye gukora ibindi bintu imatima ya ikigo c'ubuhinga ya santé technique hari makamba imagine rero nka equipe uza gukina match bakubwira ngo nutsinda match turaguha prime ya 100,000 par joueur ese kwaza kumbwira ko wowe uza kwemera gutakaza mu buryo novuga ngo utapambanye cyangwa utagerageje gukoresha izo nguvu kugira utsinde ayo mafaranga rero novuga ngo ikabiyo motivation ni equipe ihemba no bwidahemba amafaranga menshi aho kumukinyi turabizi ko football yo mu Burundi ni ikijanye no guhemba singomba guhemba amafaranga menshi nico novuga ngo kizingamitse ari ma equipe nkaza ngizi za Bumamuru mwarabibonye abakinyi bagenda nka bose kubera ayo mafaranga umukinya bumuhemba yo sase nkani yamuheregire régulièrement kukwezi yaronka iyo sase nkani singomba umuhemba yo sengs ahubwo mwemerera ayo mafaranga hamazara yaronka so muri equipe Aigle Noir rero ni equipe novuga ko bujuje buri kintu cyose nko kwa Diare yavuze ati nitoza ngo tuvuge ko ari 100% cyangwa tuvuge ko ari 100% ariko ugendeye ku bijanye na football ugendeye n'imyubakire ndetse na equipe nziza ivy'ibifise muri Aigle Noir barabifise n'icyo gituma navuga ko umusaruro mwiza batweretse ino saison na equipe navuga ko yagerageje no kwitwara neza ya muri CAF Champions League bahuye na Al Ahly gutsindwa igitsindo kimwe na equipe ya Al Ahly mu kibuga nga kugenda navuga ngo muri Egypte gutera imbere y'abari y'abarabu tugatsindwa byabaye bitatu sinibuka neza tukabona navuga ngo ya performance ya equipe cushiraho kandi ugize performance zibiri kurakina yo CAF Champions League kura na equipe navuga ngo yo mwarabu mbi iryana nziza kabisa gwego hejuru en plus uragarutse uri muri ya championnat kuko tibagira ko haraheze plus de 2 mois bariko bahiganwa equipe yitwa Bumamuru hafa amanota 3 hafa amanota 2 kandi urabona ko izari za equipe ziri ku rwego gwiza Bumamuru ni equipe yatanguye iri ku rwego gwiza nubwo hageze igihe iracika intege shushira ko kandi hagati ya championnat takaje elema zigera kuri 3 batakaje novuga ngo witwa Ineza Abdi batakaza umusore hagati mu kibuga Kari Mukamana shirako n'umusore Bukuru Sami abose n'abakinyi bagera kuri 3 batanga umusaruro meme banatangura muri 11 kiboje bikatwereka ko equipe ya Aigle Noir shirako novuga ko ubwiza bwa equipe kesh nivyo turakonta kuri kumyubakire cyanye ku burongozi ariko nitwibagira umutoza izo jyuno musaza avuye muri equipe ya Message Ngozi nibaza ko beshe bavuze iti nyambare equipe igize recruitment nziza ku mutoza n'equipe ya Aigle Noir bari bukakiri muri equipe ya Message Ngozi abakinyi yaramuye abitwa ba Onesime yaramuye abakinyi benshi kabisa bari muri generation nkiye ku Aigle Noir turavyibuka yari equipe yarafise moyenne d'âge wasanga ari 23 muri equipe ya Message Ngozi baravuga ati eske nkatoge muri Aigle Noir n'uyo mumenyereza twoza nayo ishobora kubana n'abana bakiri bato kuko bitandukanye no kwa video hasanga abarugumandiye cyangwa ukasanga bandi bamaze kuba baca mu equipe menshi bagutse navuga ya urakoze cyane nk'ubu biraza kugera mano avuye gukina mu gihugu cy'u Rwanda biba bitandukanye cyane no kugera bano bana bakuriye muri akademi je to baravuga ngo umutoza mwiza Jimmy Ndayizeye nawe ari mu bagize uruhara rukomeye rw'umusaruro mwiza wa equipe ya Aigle Noir Fighters ari kintu yaravuze two tuvuga ku ntego y'umugwi wa Aigle Noir uriya niyo tuvuga ngo impamvu tunavuga ko ari wo mugwi wa mbere mwiza buriya kugenda ahantu gati nkeneye kino kintu kiyanga yobwira ko ni kintu gikomeye cyane ndayivuze kubera iki ni equipe izitabira CAF Champions League iyo yamaze kuba CAF yabizi kuri kino gwa Vision kuri stade nako bavuga ngo uburongozi bwa Aigle Noir buramenyesha abakinyi bose bakira muri Primus League ko bwifuza kukura ngo abakinyi bagira kundi utanguye gutegura deja waratingiye kurangiza sezo ariko iyo nzoja na match ya nyuma kuri Nkuru Nziza Principal Complex birikanyuma mu bakinyi bagiye kubafasha muri CAF Champions hari abakinyi bazanye cha wumva utanguye gutegura abakinyi yuko deja sezo ntirahera ariko botewe ni wowe uzoja uragomba izindi ramforo hakiri kare kuko navuze ni equipe imwe mu bakinyi babana kubashira mu bandi kagenda bamenyanya bizotanga umusaruro nazaye ko ikintu cambere mu kintu cyose yifise integuro nziza ukagira vision y'ikintu kanaka ni ngomba gishikeko adi tunabandanyiriza ngaho nyene equipe ya Noir
ishobora kuba yagize saison nziza equipe ya Aigle yitwaye neza yatwaye ico gikombe iri muri finale ya Coupe du Président batsinzwe urukino rumwe ariko hagati aho muri fazare hari equipe imwe novuga ko canke zibiri wanashima zari ziba ariko wavuga ati zi equipe bariko barahangana bikomeye ndavuga equipe ya Bumamuru ndetse na equipe ya Flambeau du Centre kuko ni equipe ya Bumamuru yarushwa inota rimwe gusa fazare kirangira na equipe ya Aigle mu gihe equipe ya Flambeau du Centre nayo yarushwa amanota agera kuri abiri na equipe ya Aigle byumvikana ko yari yama equipe buri muntu wese yabona ati ino equipe ishobora kwitwara neza cyane ino equipe ishobora gusezerera ndavuga equipe ya Aigle the Fighters cyangwa ishobora no kubaje imbere ugerageje kuraba effective bari bafite ariko hari kibazo Apollo yavuze ati iyo uri kurahemba umuntu cyangwa uri kurakoresha umuntu menya kumuhemba wa mushahara wiwe ukawumuha ku mwanya ube muto ariko awuronke ku mwanya yamenyereye kurongerako adi ejo bundi witwa Joseph Bipfubusa niwe yavuze kuri equipe ya Bumamuru ati ubi ikintu gisigaye ndiko nsenga no kuzandaronka abakinyi baja mu kibuga twibutsanye ko match ya nyuma equipe ya Bumamuru yakubiswe forfait ntabwo bayikinye yumvikana ko abakinyi batari bahari bakwiye bo kuja gukina match canke benshi nabo banavuze ati champion yaraheze naco duca twokora n'ubundi reka tureke kubona amafaranga y'uwacu tureke gukina no match Joseph Bipfubusa kandi yaravuze ati equipe yitwa Bumamuru ati ibintu twari twavuganye phase ale igihera ati ivyo bintu ntabwo bagiye kubikurikiza nkuko twari twabivuganye muri equipe yande muri equipe ya Bumamuru ndetse n'abarongozi bacu ati ko twabasabye yuko boduza prime de match ikava kuyo baduha bakayiduza ariko ibyo ntibyaje kuba byemerwa nibyo baravyemeye ariko ntabwo byagiye mu buryo ati byasabwe yuko umushahara bari baduheraniye nabo bawuduha imbere ko dutangura phase retour atariko hageze ku munsi wa gatanu dufite urukino ku munsi wa gatandatu rwa mbere rwa phase retour ati amafaranga ataraboneka ati biza kunyura muri journée zibiri zitatu za mbere za phase retour atari bataranka amafaranga ati kandi batangwe no kumara n'iminsi batariko barafunga kuri tibagire ko abakinyi ba equipe ya Bumamuru baba hamwe baza no kwidoga ko atabintu atamfungurwa bariko bararonka byaje gutuma abakinyi bamwe na bamwe batangura kugenda unako kumva ngo yagiye ntumenye ngo yagiye gute ako kumva ngo yagiye ntumenye ngo yagiye gute bamukumva ngo bageze Kongo bamukumva ngo bari ngaha mu gihugu ariko ntibariko barakina kubera iki ayo mafaranga yo ntayo bariko barabona canke ndetse n'ivyo bifungurwa nabyo bariko bararonka adi tubona ibiriko birapfa neza kwa equipe ya Bumamuru ariko ibibazo byabaye kwa Bumamuru bitandukanye n'ibibazo kwabaye kwa equipe ya Flambeau Centre kwa Flambeau Centre nivyo harabaye ibibazo ariko ntabwo byagiye kuja hagaragara ngo tumenye exactly ibibazo biriko biraba kwa equipe ya Flambeau Centre byo bari bya twabonye bahindura umumenyereza Dodi benshi turibaza ati gute Dodi avuye mu equipe kandi twabona yuko amanota yareka arasomwa na equipe ya Aigle ntabwo yari amanota menshi cyane ku buryo atoguma apambana twabonye equipe ya Flambeau Centre kuri bamwe makinyi novuga ngendegwa ko ashira ko nk'uyu mukinyi uyu yagiye muri Tanzania muri Singida uyu Ndumwe Mose ashira ko uyu musore Edison Munaba nawe mu bakinyi bagiye barabakinyi ubona ko bafashe equipe bariko barafasha equipe cyane ati tubona biriko birayangara kwa equipe ya Bumamuru tubona biriko birayangara kwa equipe ya Flambeau Centre Bumamuru Flambeau Centre tugerageje kuraba ego nibyo ni football iwacu tumaze kwa tubona mu bwo bukene budasanzwe ariko eske vyari bikenewe ko tubona equipe tena journée ya mbere ya kabiri ya gatatu fazare ariko hagera phase retour tukaburiye twayo kuko nyuma tubonye amanota ya Aigle isumbye equipe ya Flambeau Centre tubonye amanota ya Aigle isumbye equipe ya Bumamuru niwoza kwibaza ko equipe ya Bumamuru itarimo no muri zine za mbere ubi ibibazo biri muri football iwacu tubibaze bandane mbere na mbere ati tubibaze bande dukunze kuba tuvuga ngo umupira wacu nturimwe abanyamuga urimo abantu bawukunda ushobora kumva nk'umugwi utatunga kanaka football ntayazi ariko arayikunda reka ngende shiremo uburyo wagenda gushiramo uburyo nivuga ngo reka nanje ngende mbe muri vya bintu nk'ubirimwo ariko kabemo nk'umuntu atabizi ndibuka baje gutegera equipe ya Flambeau du Centre iva hanze begereye umwe mu burongozi wayo bagivye amadati yamaraje ntimumbaze vye ntavyo nzi nguri ubijejwe by'umupira gena je nazanye agashimwe abakinyi ari nshase kuvuga iki kuja mu bintu ni vyiza ariko bigende mu bwati je nyimba ntabizi ninde wo kubimfasha rondera umuhinga jeje by'abakinyi rondera umuhinga jeje by'uburyo wakigarutse ko muri Flambeau du Centre ko wakivuze si equipe twumvise mbega ibyabo bihagaze hehe nitwumvise ngo babuze uburyo kuko uburyo barabufise
ariko harabamo kuko ngo abashwanya habaye kutumvikana hagati y'abakinyi ndetse n'umumenyereza biza gutuma umumenyereza ahindurwa nakivuze ku munsi waje timaze kubona equipe hindura umumenyereza biragoye ko witega wa musaro warusanzwe witezeko kuko adishibwa biba bigomba guhinduka buri mumenyereza wese afise ibyo agomba kugirako hari igihe aza kugira ngo abishe mu bakinyi bashaka kugira bamenyerane bikamusaba igihe cyo kumanza kwiga kuri ivyo bintu hari n'igihe aza bigahita vyoroha akababugire ko akadugiza kuri wa musaruro yarahasanzwe vyorosha ariko si kenshi bikunda koroha ari aba equipe agera kuri abiri ni Bumamuru agase ku bibazo byabo nibazo by'uburyo twabonye byabakoze ko cyane ko ari imwe muri equipe imaze hafi imyaka ingahe tura imwe muri equipe hanganya aya ma equipe kuvuze ko ari abiri na ma equipe twabonye na Aigle Noir ari ama equipe hangana kenshi kugira ngo umenye ngo igikombe kiyaja kwande ni ibintu bidusaba igihe kinini si utuvuga ngo kuri jone ya 20 twabonye nakazo twa igikombe hari no twageze kuri jone ya 20 tutazi igikombe kiraja kwande abo kubaza rero ibibazo ni bande benambe n'uburongozi Bertrand n'uburongozi kuko nyimba tumvise equipe Bumamuru yashwanye uburongozi bwabemereye ibintu ariko ntibwabitanze abakinyi bariramanta kubera ko hari ivyo bemerewe batahawe biragoye kuja kubwira umukinyi amaze 3 jours 4 jours adafunga ngo musaba gukora entraînement biragoye cyane nta nico yava ngo anaguhereze kumva ngo umukinyi yagiye nukwigana gateka kibo ntari buje gutanga ivyo dafise nyimba tuvuga ngo tugomba gukora imimenyerezo myizi hagije nuko uwo muntu kugira ngo guhuwa musaruro agomba no kuba ameze neza mu mubiri ndavuga mu bijyanye no gufungura nibaza kuba ameza physiquement meme nama kuko umukiyeta ameze neza mu mutwe ndaja gukina ndazi yuko sinafunguye ivyo tureka ko bana bagaburi ariko ndakina nta prime ndi buronke nta mushara ndi buronke deja mu mutwe ntabariwe kandi biramaramaje kumva equipe nko wakivuze yakoze kugera tubone jone zimwe zingahe ihibangabangwa n'itwara igikombe ariko kaza kumva ngo yatewe force equipe ya première division biteye agahinda cyane rero mbere na mbere ahantu mbona ikibazo gikomeye cyane muri ama equipe ni mu buryo bw'uburongozi kuko nka equipe ya Flambeau de Centre ko wakivuzeko kwirukana umumenyereza twabona yafatishije twabona rimwe mu bantu atanga challenge kuri ama equipe muri première division nayo yabaye sheke ku burongozi nyimba ubona yuko abakinyi babo buriya gusacrifice umukinyi n'umumenyereza nivyo umumenyereza ashobora kugenda ariko nyimba ari kintu gitakara hanini cyane ni umumenyereza agiye kandi wa mumenyereza yakubakiye projet akaba yirimo neza kumutakaza naho no gutakaza umusaruro ikibazo hanini ndakibona situ hari ikibazo c'uburyo ariko mu bwo buryo buke dufise harimo n'ikibazo c'uburongozi bengo uburongozi bwo buja mu migwi buvuga ati twifuza iki twifuza kugera he niki kidushaka muri no football mu gihe bo vyinjira ngo bavuga ati bimeze kunyo twagira uburyo buke dushaka kwikora kuri bamwe hirya no hino ndavuga bamwe bashaka kubafasha aba partenaire abatanga ama sponsor mu gihe bize projet zabo neza muri ubwo buryo buke bwabo ndazi ko amafaranga yoza avuye muri aba partenaire bo ku mpande burya izi kipe zibiri zishwe n'ibibazo bibiri bitandukanye iyi kipe yitwa Bumamuru imaze nka sezo zitatu bagwana na bino bibazo ababyibuka kuri Michel tuhabonye nicyo kibazo cyari gihari kibazo cy'amafaranga turibuka equipe ya Bumamuru abakinyi hari kuri sinibuka ko hari Joseph Fubusa meme uburongozi kipe babanje kuyiterera ni kipe yari intara yari intara kibitoke baravuga ati nibura ko dufise abaguza tunga bari mu ntara kibitoke ni muze mufati no kipe mushiramo amafaranga abaguza tunga bari kusanya ikipe baraza barayifata baravuga ati nibura reka tugire kurya twikamata bari kamata batwara iyo Primus League kuri Michel tuwabonye inyuma yaho turavyibuka ko waje witwa Mutombora ari Mutombora ya ekipe igwana n'ibibazo by'abafana igwana n'ibibazo by'abakinyi nyambo vyibuka neza Mutombora hageze igihe sinibuka match yari match yaraheze asohoka ku mutekano mwisha abafana bariko baramutera amabuye bitwereka ko nyamba ekipe udashobora uburongozi budashobora kujana uvuga ngo ibibazo by'amafaranga shushira ko n'ibibazo by'abafana kuko birababaje kumva nka ekipe ya Bumamuru ibuza amanota 3 umufana kumva ariko aratera amabuye ivyo ni niba bibabaje kuri ekipe novuga ngo iri professionnel nka Bumamuru ino sezo novuga ko bahuye n'ibibazo bikomeye ego nivyo bagize batakaje na ba Alfred Ariano nyene yavuyemo hagati muri sezo ekipe novuga ko turaba mu ikambi turabuza ivyo gufungura turabuza uwo mushahara niyo definition mu kinya cyayigira nivyo navuze nyamba twabonye amaforofi nyamba twabonye buravika ku mwaka weze kwa Kayanza United abakinyi bidoga baza kuva bava mu ikambi bati eske twemere kwicigwa mu ikambi reka tuveyo tugende niba dukenera zo turakina match kwa Bumamuru niko vyagenze bigize no gukina match arabakinyi 12 nyamba vyibuka neza umunyeza muri yashiye yinjira kina ku icenda abafana bahaye amafaranga abakinyi baje urakoze cyane bakusanya ati ni ko mwigoye tora kusanye tubahe iyo prime bagavuga batwaye kwa Flambeau de Centre yabaye ikibazo novuga ko gishobora kuba ari ikibazo ca vestiaire
kuko kwirukanwa kwa Dodisi nibaza ko byari gutuma umusaruro mubi uboneka muri equipe ya Flambeau du Centre kuko n'umutoza bari bazanye Sabo Paris n'umutoza yabitweretse muri equipe ya Vitaro amanaging equipe l'equipe nubwo yashitse muri Vision navuga ko muri Vision byaje kwanka byo yagiye muri ya equipe asanga abahari bamusumbye ico gihagararo ko nuza guhagarara uri kumwe na Mutombora turamuzi nuza guhagarara uri kumwe na ba Steven Zigamasabo uri mutoza nka Sabo Paris uvuye muri equipe ya Vitaro no nyene muri Vitaro uri kugwana na Baruna Feruzi muravyibuka intambara yabaye kwa Vitaro yemera guhagarika indwi zibiri ati nta mafaranga ndiko ndaronka turavuga ati no eske umutoza wa mbere yoba ari Sabo Paris canke yoba ari Aruna Feruzi twese ziza kuba tuja mu kibazo nk'ico kwa Flambeau du Centre turibuka ikibazo cyabaye kwa Rikao Faustin bamuhagaritse match zigera kuri 3 ndiko ndakwinjiza muri vestiaire turibuka bakigitambara uyu kapiteni Asumana Misoma kigitambara inkino zigera kuri 3 biratwereka ko eske equipe itanguye kutubakira muri vestiaire ubwo musaruro aza kuboneka muri equipe kuko ni equipe ifisiyo motivation navuga kwa Flambeau du Centre nabo nyene batanga ama prime de match ariko kibagira n'ikibazo caje mu nyuma kuri uyu musore w'umunyezamu wabo ya uyu Kofi yari Kofi yari umunyezamu wabo Diodone ntibahezwa tiruka bamuhagarika tiruka bandika makete bavuga ati sivyo ati byo bari yarangiye Diodone atari wari umunyezamu wa equipe nico gituma nakubwira ko organisation muri equipe ya Flambeau du Centre muri vestiaire eske higeze no kuba makuru ko Sabo Paris yaje muri equipe atari we bakeneye abakinyi nyamba muvyibuka neza muri equipe ya Flambeau du Centre bikatwereka ko de first of vestiaire ni yubakitse babakinyi babakad hari abakinyi bagiye utakaje Rikao utakaje Edison Munaba utakaje na Ndumwe abakinyi bagera kuri 3 bose baragiye urakoze cyane amplisi nabari basigaye kugira ngo nibura baze kuba basigarana ya equipe basigaye mu bintu by'ibibazo muri vestiaire so ibibazo bigera kuri 2 rero bitandukanye ikibazo cy'uburyo muri equipe ya Bumamuru cyo gitumye uvuga ngo siziba mbi na mara organisation nkuko abivuze tuburongozi no musi ntidushobora kumenya itiske nyambara bagwiza tunga bafasha equipe ya Bumamuru ni bande ni bangahe bakontribuwa mu buryo bumwe baba bakontribuwa amafaranga ngana ivyo byose bikaza kubana uvuga ngo urujije kuri equipe ya Bumamuru ndetse no hakurya kwa Flambeau du Centre adi kwa Musonga tibo ngo ibyo twiyemeje canke ibyo twatanguye dushaka ngo bisa nkaho twabishitseko witwa Omar ntakagero ati je promis gutahukana igikombe canke kuba uwa kabiri muri championnat ati runangije do wa kabiri ndavyishimiye cyane ariko yahereje ku ijambo novuga ko ritaje kuba ritahugwa n'abatari bake yaje kuvuga ati iyi equipe yacu yaciyemwo benshi cyane ati kandi benshi baragiye ndavuga bitwa batambwe Noir ati hagiye abakinyi benshi kandi twagira ko ati rero n'umwaka ntimuze mutangare mubonye bamwe mu bakinyi bigenje neza nabo bavuye mu equipe bakagenda inkuru ya mbere yamaze kumenyera uwitwa Daniel Akizimana yamaze kubaseza ya Vision ati from equipe ya Musonga ati ubwo bino bintu barimo bobo ni babandi bo kuguma bakina nk'aba kabiri aba gatatu canke nabo hazogera igihe bivudije ko mugarageje kuraba ego nibyo ubwo buryo buke turabufise hano mu gihugu uronse umukinyi gusohoka hanze biragoye kuza kumuhagarika aronse ofre hanze ndetse na equipe biragoye kuza kuyanga kuko baba ari kubamuha uburyo aburenze ubwo yari karakoresha hano ndavuga hano mu gihugu iwacu ubwo vyobye nivyo babiri mu bintu ego niyo mara ntakagira numwe mu bamenyereza beza numwe mu bamenyereza navuga ko tumaze kubona fisiyo nyatsi y'ibikombe ako ni henshi cyane yaciye ibuka muri agatangaza kuri journée ya nyuma atsindwa na equipe idakwiye ibuka muri equipe ya Flambeau du Centre witwa Omar ntakagiro yarabibuze muri za Vitaro Vyaranse ariko ndetse no kwa Musonga ati ubona ko biriko biranka kandi ari wa mumenyereza tubona ko ari mwiza ari wa mumenyereza tubona ko yari karitwara neza tuvuge ko nabyo ivyo bintu byuko buri mwaka agurisha abakinyi biri mu bintu navyo vyo biriko bira kuko nyuma bavuze abakinyi beza ati bashobora kugenda adi nubundi bashobora kugenda ikibazo warumbajije Bertrand avuga ngo ngo hari muri mwabana mwazogenda nuko abizi ko bazogenda ni equipe ya Message asanzwe abizi ko n'abambere bagiye ni equipe ya Musonga ati nimwe muri club nko nabikubwiye byandi inase zigize kabiri tubana nimwe muri equipe tegura pre-season hakiri kare ukabotanga gusama match amikari n'ama equipe meza no mu gihugu cy'uwacu ukaba nimwe muri equipe yitegura neza muri pre-season ukuma mu buryo buke bwabo bazanye umukinyi umwe akwiye hariya naha
ariko waraba sezo uko imisi uko faza rirangira nimwe muri equipe igenda ikwereka yuko ati nivyo ndabirimwo ako gahoro ugaza gusanga nimwe muri nkuko twabigarutse ugasanga Bumamuru yagicako ugasanga Flambeau du centre yagicako ariko nimwe muri equipe kuvuga ngo uzotwara igikombe mbambona bisa nibiguranye cyane yavuze ngo yeme kuzana igikombe ariko barangije ara bakabiri aravuze ati twiyemeje igikombe canke ikibanza ca kabiri ikibanza ca kabiri ati ko ari success ibyo twari twifuza success yayikoze ariko ndagaruka nkaraba mbega bari kwahigarana n'abandi ubyo ahabwa muri Flambeau du centre nakujya ahabwa muri Musongati ubwo Flambeau du centre itanga ibirenze kuba biri muri equipe ya Musongati ubwo Aigle Noir itanga ibirenze ndavuga muri babakinyi baje guhigana kuko mu byo bakoresha bamenyeza barifashisha n'abakinyi eske abakinyi bari muri Musongati bari capable kurwana n'ama equipe ya Flambeau du centre ya Aigle Noir equipe ya mu equipe agiye kombakomeye bari capable kurwana ibigwanisha bakoresha muri ano ma equipe nakage warabifise rero kuri ino equipe sindabona nibaviza ngo turadandaza ariko nimwe muri equipe idandaza kuko mwiza muri bo ni mama equipe mesha ariko muri bo umwiza muri barabarekura bavuze gose kubijanye n'umushahara barakinyasha kumva handa atingiye kuranka uburyo mezo kuno ariko na equipe nayiraraba twebwe ntitwanshe gikombe mugihe haba haje ubwo buryo hanze buvuye hanze ntibwoza guseza muri mwo twakoresha nazo yuko nimwe muri equipe nabandi baragenda nkabitwa bandi Hassan cyane niyaza ko imvune baza ko ari umukinya ari kuza kugura cyane witwa Inizabdi ko yari ko yitwa yarageze mu tsindo bishika 10 kandi amaze kuba yigaragaza neza cyane akaza kuba agira ikibazo c'imvune haraba basore bakina kuri kabiri uyu digidigi numwe mu bakinya mazimi ya 2-3 ariko aragaragaza urwego rumeze neza cyane haraba bakinyi bo hagati mu kibuga bitwa ba Boris Rutingabo numwe mu bakinyi beza cyane akirane ugerageje kuraba harimo izolema nawe ashobora kubona ati ndabona zino elema cyangwa ugasanga bamaze kuvugana n'andi makuru bakabizi ico yagarutse ko ishagaso uvuga ngo bamwe bazogenda nuko babibona ivyo bahabwa muri club n'ivyo azoronka hanze byo bitwaye muzonteka amakosa nico nyene naza yuko mu buryo babakoresheje bisunze ko ntibari butwaye ico gikombe ntibari butwaye coupe du président ahubwo bagaha kwiyunga canke kwisubiza mu byo batunze muri equipe ariko kuza gusora abantu bakinyi navuga ko ni ya club imeze nk'ama equipe mu Bwongereza n'ama equipe zabari mafunu kudandaza irazigahanganwa ariko yo yihangira ryayo no gusohora abakinyi apologize ntabwo turi buvuge kuri Vitaro ntabwo turi buvuge kuri equipe ya Rukinzo ntabwo turi kuvuge kuri equipe ya Muzinga apologize tubonye equipe ya Vision ishyamwe uburyo budasanzwe tubonye equipe ya Vision ishyamwe discipline idasanzwe tubonye equipe ya Vision yerekana ihangiro cyangwa gushaka objective yuko kino gikombe cy'uno mwaka nabo bagikeneye ariko ibiza kuba vyanka tubona ko bahinduranya abamenyereza bare kuri bita Sao Paris mwanya wundi mwanya equipe ifatwa na Mutombora mu nyuma Mutombora rayi nawe arayirekura ifatwa ndetse na Vladimir nawe ifise gushika kuri no mwanya ndetse no mu mwaka uza apologize twako turavuga ati bamaze kuba binjiza mu mumenyereza nako munyeza Daniel Hakizimana bare ku munyeza mu Jonathan ariko apologize ubwo muri equipe ya Vision nabo tuvuge yuko intango yabagoye canke nabo bo babagize resite ko ugerageje kuraba ihangiro bari bihaye ndetse n'ikibanza bafise nibaza ko ego bari mu kibanza ca kane ariko kuba kane kuri equipe nshasha equipe yari ifise intunganyo nshasha equipe yari vuga ati tugomba gutwara kino gikombe kwisanga mu kibanza ca kane apologize tuvuge ko nabare resite biriko biyerekana yuko vyayo navuga ngo umuhindi mushasha utera amabavu tuvuge ko mu minsi iri imbere nabatuzobana bamaze beza so equipe yitwa Vision novuga ko baguwe intango yarabagoye kuko do first of all recruitment bakoze nyambo vyibuka neza buri mukinyi mwiza yari yitwaye neza muri Primus League yarasigaye no mu Burundi baramuro Chris turibuka bazana bitwa wa papi yabo kabakwe muri equipe ya Bumamuru turibuka bazana abakinyi benshi biza kuba binavurwa umutoza uzanya abakinyi bavuye mu equipe atandukanye sezo yawo wambe bwa mbere uje muri yo Primus League uzanya abakinyi ukuye kwa Bumamuru ukuye kwa Kayanza United ugacubahuriza hamwe ugasanga imyitwarire niza gukunda uravyibuka bafata ibihano bakinyi nabonye papi yabo kana wari kuri list y'abakinyi basohoka ko contract irashoboka kuko ntabwo ari kanakire bakuzaniye ko Jonathan uraza kuba nka papi uraza kubuja mu izamu basezeranye abanyezamu babiri iyi ni kipe rero uvuga ko yagozwe n'abakinyi bazanye bica bivurugana n'umumenyereza ndetse na comportement yabo bafite bashatse yihute kandi ubugendeye niko kuri kuko abakinyi bazanye bari bafise amazina ko nyamba
ugiye kugatora umukinyi mwiza kwa message nyamba ugiye ugatora umukinyi mwiza kwa Bumamuru nyamba ugiye ugatora umukinyi mwiza muri za Vitaro bitwereka ko nkawe nka Vision ofisi hangiro nibura ryo gutwara igikombe cyari ryo kurangiza muri Big kino kintu bavuruzwe na Vestiaire tuzanye babakinyi bamaze kuba bamenyera Primus League bigihagararo utaza kuba wobrija ngo itwara kuko ni equipe yazanye discipline bigoye kwishobora kuyikurikiza muri Vision FC turavyibuka bemera ari n'abakinyi birukanye hari abakinyi babiri bakuyemo bavuga ati ntibahura n'imikenyero yakoze cyane ati ntibahura n'imikenyero tubona abandi bakinyi batanu bafatirwa ibihano uhagaritswe match bahagaritswe indwi zigera kuri zibiri ni nimwe muri equipe yatanguye kuzana ku kantu ko kubona abakinyi bahanwa ku mugabo avuga tereka tugwande ku mugabo tuvyandike n'izina twandike ikete so ivyo byose ndabihuje novuga ko ni kibazo cy'umumenyereza kuko uravye Sabo Paris n'abakinyi bamuzaniye Sao Paris ntabwo yari gutena kuri kuba star nk'abariye ikipe nayo ikindi kintu cyayigoze ikipe navuga ko bagonzwe ubwo Sao Paris we niyo bagishwe na pressure birashoboka ndavuga pression apa y'abakinyi ariko ikava no kuri pression y'abarongozi birashoboka cyane pe birashoboka kuko igituma avuga ngo nshobora gukonfirma ko kantu uvuze turavyibuka ko Steven Zigamasabo yagiye muri Fazari avuga ati ndahagaritse ivyo kuba umurongozi wa equipe ya Vision FC atampamvu nimwe so kwa Vision baza kuba bagongwa ati eske ko turekuye arabo twirukanye harabagiye turaza kuba tuja ku isoko mu buryo bumeze gute bagiye ku isoko bazana umunyezamu witwa Jonathan Ahimana bazana bamvuye kure uyu Manu muri rusangi ni equipe n'ivyo yagize ndoshobora avuga ko bagize saison nziza mugabo ugende novuga ngo kwizo details zose uburyo bagiye biyubaka uburyo ni equipe je muri yaje bwa mbere muri championnat nubwo warukirisa abakinyi bari bamenyereye Primus League ariko nubwo burongozi ni bagiye baturari yatuzanye Steve Zigamasabo tuzanye uyu Olivier nenge ko mutombora ugashaka ko nababa duha indavyigaye urakoze cyane so ni equipe itwereka definition ya organisation ya organigramme y'uburongozi kuko umukinyi yitwaye nabi turagira uko uburongozi tuba tugomba gusubiriza uko gendura n'uburyo bariko barabikora mu buryo buri professionalism bariko barasinyisha abakinyi batangwe no kubasinyisha zitaranahera tukiri kuri june ya 27 so biranyereka ko uburyo bariko bitwara neza bariko baravyorganiza biranyereka ko kumwaka uza nibura bashobora kugira ikintu kinini gifatika nyamba ari coupe du president nyamba ari umwanya wa kabiri canke yo Primus League mu buryo bugaragara biraboneka ikipe ya Vision tugende ku buryo bariko bariyubaka ndetse na sezo uko yagenze yabo biratwereka ko ari ikintu gifatika bashobora gushika ko kumwaka uza n'amakipe agera kuri 2 3 adi nayumvuze ngo nuko rero adi Aigle itwaye igikombe ekipe ya Musonga tirabakurikiye muri centre ibaje nyuma ati natwe tugomba Big 4 nako ndetse na ekipe ya Vision nabo bafata ikibanza cya kane apologize Aigle arakomeje kwereka abantu yuko chankiri ikomeje kwereka yandi ma ekipe uburyo nayo koye gutegura kugira ngo yisange nayo reka ritwa neza kuko biragoye hano mu gihugu kubona ekipe izika ndavuga gatwara ibikombe inshuro zigera kuri 2 igikurikiranje ariko kuri ekipe yitwa Aigle bo byakunze kandi vyanagenze neza cyane nuko turindire mbega birakunda batware double batware ikindi gikombe ndavuga coupe du president kuko bagiye kuba bakina final ndavuga muri weekend mbega biraza kuba bikunda kuri ekipe ya Aigle mbega ekipe ya Rukinzo yo iraza yikure mu kabare kuvuga iti nyimba twarahoshije kuja muri Big 4 atereka natwe turondere gutwara kino gikombe citiriwe umukuru w'igihugu adi nizera ko twavuze byinshi cyane ku migwi inovuga ko yabaye muri 4-5 ya mbere nizera ko ku migwi nayo itameze neza canke imigwi itagiye kubandanya icicaro ca mbere nayo tuzoyigaruka ko ku munsi wejo adi unkundira ndagushimiye cyane nije gushimiye cyane Bertrand shimire ndetse na mugenzi je apologize shimiye n'abadukikana buri munsi ndabifuza kugira n'umunsi mwiza apologize ndagushimiye cyane ariko afuteri ngo ni hehe wavuze ngo turabandanya wavuze ngo turabandanya ibintu by'abarasta na kariya adi atuma na kariya yavuze ko atabikeneye nuko
tubashimire cyane mwebwe bakunzi ba Black Media mwe mwashimye kubana natwe muri kino kiganiro cyacu cyo kuno munsi tubifurize kubana yamugira umunsi wa kabiri mwiza ariko tubaha gahunda ku munsi wejo mu kindi kiganiro c'inkino Bingo Sport birumvikana kuri Black Media nta kindi tubasaba atari subscribe nta kindi tubasaba atari kugira partage nta kindi tubasaba atari gushiramo commentaire zanyu kugira ngo impanuro ndetse n'ibibazo muba mufise navyo bibashe kudushikira kandi tubashe no kubikorera ko tubashimire cyane tubifurize no kubandanya mumererwa neza bye bye